Vicente Espinel, la décima Espinela, y lo que de ellos dicen los decimistas. Un trabajo de Maximiano Trapero. Resumen. La fama y la nombradía de Vicente Espinel es tan grande entre los decimistas actuales que pareciera que toda su obra o casi hubiera sido escrita en décimas y que, por supuesto, esta fuera excelente, de las mejores escritas en lengua española. Pero lo cierto es que esa fama se ha creado indirectamente a través de lo que otros autores han dicho de él. Todos citan a Espinel como creador de la décima, pero lo cierto es que nadie o casi nadie conoce las décimas de Espinel que escribió. Nuestro estudio trata de decir las cosas tal como fueron, lo que Espinel realmente hizo en cuanto a la décima, cuánta y cuáles fueron su temática, su estilo y su relación con el resto de su obra poética, lo que sus contemporáneos dijeron de él, lo que han venido diciendo después la crítica y la erudición, y finalmente lo que dicen actualmente los decimistas sobre Espinel y sobre la Espinela. La fama de Vicente Espinel. La fama y la nombradía de Vicente Espinel en relación a la décima Espinela, y justamente por ser su creador, ha sido tan grande que pareciera que toda su obra poética hubiera sido escrita en este metro, o que al menos las décimas ocuparan varias de sus obras. Y es que, por supuesto, sus décimas fueron excelentes, de las mejores escritas en lengua española, pero lo cierto es que esa fama no se justifica por sus propios textos, sino que se han creado directamente a través de lo que otros autores han dicho de Espinel. El primero es el más influyente porque todo deriva de sus elogios, Lope de Vega. Después de lo que ha dicho la crítica literaria, aunque en esto ha sido muy escueta, limitándose en la inmensa mayoría de los casos a repetir que Vicente Espinel creó la décima con ese sistema de rima y que le ha conferido el sobrenombre de Espinela. Y finalmente, por lo que de Espinel y de la décima Espinela han dicho y dicen los decimistas, tanto sea como en la modalidad de la décima escrita, como sobre todo en la modalidad de la décima oral o improvisada. Y estos así que han levantado el vuelo de su imaginación y han elevado los elogios a Espinel y a su Espinela hasta cimas muy altas. Y lo cierto es que nadie o casi nadie de los modernos ha leído las décimas de Espinel, ni saben cuánta escribió, ni el volumen que representan, y en el conjunto de su obra poética.
ni menos la excelencia que tienen. Todos citan a Spinel como creador de la décima, pero nadie sabe de las décimas de Spinel. Y es lo cierto que cuando hay que citar alguna décima como modelo prototípico, se reconoce no a las de su creador, sino a las de Calderón, Lope, Núñez de Arce o autores del siglo XIX, incluso a los autores que no alcanzan ese nivel de excelencia que las haya hecho proverbiales. Sus seguidores del barroco y hasta los improvisadores actuales las hicieron y las hacen mejores. Y desde luego muchas más. Calderón y Lope hicieron innumerables décimas más que su creador, y cualquiera de los decimistas actuales en una simple canturria es capaz de crear muchísimas más de las que Spinel creó en toda su obra. Y es que Vicente Spinel y sus décimas se han convertido sencillamente en tópico que se repite y se repite, tomando como fuente la valoración fijada con anterioridad y que va agrandando cada vez más las dimensiones de su valor y de su importancia, aunque siga ignorándose la fuente original. Confieso que yo mismo he hablado de Spinel y de sus espineras, y en este mismo tono, repitiendo el tópico y sumándome a la nómina innúmera de los que citan por referencia. Solo cuando unos colegas estudiosos de la décima del Perú me pidieron que les enviara las décimas escritas por Vicente Spinel, me picó la curiosidad y me propuse cubrir mi propia laguna de ignorancia, y me puse a la tarea de búsqueda de las fuentes y al estudio de los textos originales, entendiendo que con ello podría ayudar a situar críticamente la cuestión. No, desde luego, con el ánimo de quitar méritos a Vicente Spinel, que ni soy yo para tal, ni él tiene por qué, pero sí de poner las cosas en su sitio y de contar con el inicio tal cual fue. Lo que dicen de Spinel los decimistas actuales. Antes de ello, me había llamado mucho la atención la especial devoción y reverencia que los decimistas actuales sienten y practican por Spinel y la espinera, y me puse a anotar y a coleccionar cuántas décimas y motivos oía o leía sobre el asunto. Reconozco que la imaginación y la creatividad inagotables de los improvisadores hacen siempre pobre cualquier colección reunida, pero creo que he logrado un corpus que es representativo del sentir de los decimistas actuales, tanto del ámbito español como sobre todo del hispanoamericano. Al finalizar este trabajo, como apéndice, transcribo algunas de las décimas más representativas. Hoy,
cualquier decimista español, portugués o hispanoamericano, incluso los que improvisan en metros distintos a la décima, saben y repiten continuamente que la décima la creó Vicente Espinel y que por eso se llama Espinela, que Espinel nació en Ronda, que Ronda pertenece a la provincia de Málaga y que esta es una provincia andaluza. Además, algunos otros decimistas precisan el día y el mes del nacimiento de Espinel y hasta alguna otra circunstancia menuda de su vida, que más parece bastarse en la imaginación que en la historia. Todos saben y repiten a su vez que la décima pasó a América y que allí se aplatanó, se acriolló. Las circunstancias del viaje son de lo más literario. En las voces, por ejemplo, de los repentistas cubanos. Verbigracia. La décima hizo su viaje sin maletas ni baúles, en las jorobas azules del camello del oleaje. Oí cantar una vez a Raúl Herrera. La décima, que describe un paisaje momentáneo, zarpó en el Mediterráneo para anclar en el Caribe. Oí otra a Omar Mirabal. Qué larga la travesía en precario de axioma para la hispana paloma que vino al cielo antillano. Y en galeón castellano ibérico del idioma. Leí o no sé dónde de no sé qué otro poeta cubano y a la vez aclimatada a los nuevos suelos americanos. Por su parte, los cubanos la hacen cubana y hasta le confieren la grandeza de haber ayudado a constituir la identidad patria, pues ella nació primero y nuestro pueblo después, como lo ha dicho Mirta Aguirre, pero por la suya los mexicanos la quieren mexicana y los argentinos argentina y los chilenos chilena y los puertorriqueños boricua, etc. Y todos la hacen propia. Mejor será hacerla de todos, como propone el poeta canario Pedro Lescano. Aunque el poeta inventor fuera Vicente Espinel, la décima ya no es de él, sino del pueblo cantor. Si la inventó un ruiseñor y la plantó un isleño, o si fue un margariteño, o quien le dio la picardía, como no es suya ni mía, nos tiene a todos por dueño. O ese oceánico viaje que la décima tomó no pasó de largo por Canarias. Es cuestión bastante repetida entre los decimistas actuales, sobre todo por parte de los cubanos y de los propios canarios, que la décima adquirió su condición de canto popular en las islas y que fue desde Canarias, desde donde pasó a América con ese destino. Pero eso sí, una vez en América, la décima lo inundó todo. Sirvió tanto para el canto colectivo como para el soliloquio. Las funciones de la décima se diversificaron de tal manera
que no quedó acción individual o colectiva de la vida de los pueblos hispanoamericanos que no hallase en la décima la expresión poética preferida. Y así la hallamos tanto en la taberna, en las pulperías, dicen los payadores, como en la iglesia, en la plaza pública como en el hogar, en las reuniones festivas y en los velorios. Tanto sirvió para enamorar como para llorar el desamor, tanto para la declaración de amor como para la queja. Se convirtió sobre todo en expresión preferida del campesino, pero no abandonó la querencia del poeta de academia. Incluso llegó a cumplir una de las funciones más nobles a que pueda dar lugar texto alguno. La recitaba el maestro de la escuela rurales para enseñar las vocales del sonoro idioma nuestro. Nos dice Francisco Enríquez, sirvió tanto para el relato noticiero como para la devoción religiosa. Se hizo poesía tradicional hasta desplazar en muchos sitios el romance y sustituir a la copla, y se desarrolló especialmente en la controversia poética. Finalmente, todos los decimistas ensalzan su nobleza y dignidad y cantan a esos 10 versos que, en palabras de Pedro Lescano, hermanan a los pueblos hispanos. Decálogo del cantar de los pueblos de habla hispana, la décima nos hermana a ambas orillas del mar. La fama cambiante en Espinel. Como decimos, la fama de Vicente Espinel ha cambiado de motivos y a lo largo del tiempo. Entre sus contemporáneos se la dieron su poesía y la creación de la décima, la fama cambiante de Espinel. Como decimos, la fama de Vicente Espinel ha cambiado de motivos a lo largo del tiempo. Entre sus contemporáneos se la dieron su poesía y la creación de la décima. Pero hay que añadir a ello la vastísima cultura de la que Espinel hizo gala. Pero hay que añadir a ello la vastísima cultura de la que Espinel hizo gala. Las dotes excelentes de músico que tenía, el haber inventado la quinta cuerda de la guitarra, su conocimiento perfecto del latín, el único poeta latino castellano, dieron de él. El haber sido traductor de Horacio, el haber practicado las más diversas rimas castellanas y el haber sido centro de la vida poética y artística en un tiempo en que los ingenios llenaban a España. De entre los infinitos elogios que recibió de sus contemporáneos, uno de los que nos parecen mejores es el de Cervantes, que aparece en el canto de Calíope, en la parte sexta de la Galatea, dedicado al canto de los ingenios, a quien la parca, el hilo aún no ha cortado. Entre otros, Ercila, Alonso de Morales, Alonso de Valdés, Lope, Herrera, Góngora,
Carrasco de Figueroa, Fray Luis, Ángel Sola, Gil, Polo, Virués y un largo etcétera. No será la Espinela, puesto que aún no había sido creada, pero sí de las excelencias del poeta y músico Vicente Espinel, de las que cantaría Cervantes. Del famoso Espinel cosas diría que exceden al humano entendimiento, de aquella ciencia que en su pecho cría el divino de Febo sacro aliento. Mas, pues no puede la lengua mía decir lo menos de lo más que siento. No diga más, sino que al cielo aspira, ore, tome la pluma, ora, toma la lira. En la actualidad, para la pléyade de poetas populares e improvisadores que utilizan la décima como metro preferido, la fama de Espinel se reduce solo a hablar en la actualidad. La pléyade de poetas populares e improvisadores que utilizan la décima como metro preferido, la fama de Espinel se reduce solo a haber sido su creador. Aunque, como hemos dicho, la fama esté montada sobre un conjunto de tópicos repetidos. Sin embargo, para la erudición y crítica literarias, la fama de Espinel se debe más a su novela Marcos de Obregón que a su obra poética, y que ha estado siempre muy silenciada. Sus poesías no suelen aparecer en las clásicas antologías de la poesía española, y las ediciones de sus diversas rimas de su principal y casi única obra poética han sido muy pocas. Notas biográficas de Vicente Martínez Espinel. No tuvo Vicente Espinel una vida fácil ni sosegada, sino por el contrario, la vida azarosa, llena de cambios de estado, viajera y puesta de continuo al albur, razón por la cual en su biografía existen muchas lagunas y hay datos sobre los que pesan dudas de verosimilitud. Lo más sobresaliente de su vida y de su obra, de lo que aparece en cualquier enciclopedia, se reduce a lo siguiente: gran poeta y músico. Gran poeta y músico español, inventor de la espinela, añadió la quinta cuerda a la guitarra española y fue autor de una novela picaresca, La vida del escudero Marcos de Obregón. Precisamente de esta novela, que contiene muchas notas autobiográficas, es de donde han extraído sus biógrafos la mayor parte de los datos, y de ellos estaremos nosotros los siguientes destacados. Precisamente de esta novela
que contienen muchas notas autobiográficas, es de donde han extraído sus biógrafos la mayor parte de los datos, y de ellos extraemos nosotros los siguientes destacados. Vicente Martínez Espinel nació en Ronda, Málaga, en 1550. Fue bautizado en la parroquia de Santa Cecilia el 28 de diciembre del mismo año. Fue su primer maestro el bachiller Juan Cancino, quien le enseñó latín en música, artes que habían de darle mucha fama en vida. Cuando contaba alrededor de los 20 años, marchó a estudiar a Salamanca, pero coincidió allí con las algarradas provocadas por el proceso seguido contra Fray Luis de León en 1572, que obligaron a cerrar la universidad, y Espinel tuvo que retornar a su ciudad natal. No tuvo de aquel primer viaje a Salamanca gran provecho para sus estudios, pero su viaje de ida y vuelta y por los destartalados caminos y por las yermas tierras de España le abrieron el espíritu y llenaron su memoria de tipos humanos, de mesones y arrieros, de visiones y costumbres, y de conversaciones con caminantes, de las mil trampas y fullerías y de la vida picaresca que vaciaría después en su Marcos de Obregón. Ya en Ronda, unos parientes suyos instituyeron una capellanía y lo nombraron su primer titular. Volvió de nuevo a Salamanca, donde ahora sí se dedicó de lleno a sus estudios, destacando en el mundillo intelectual de la ciudad del Tormes y por sus grandes dotes de poeta y músico, permaneciendo en ella por 2 años. Tenía el espíritu aventurero de la época, de manera paralela a Cervantes, y se alistó en la Armada. Viajó por España, Vizcaya, Navarra, Aragón, Valladolid, Sevilla. Fue hecho cautivo y sirviendo, incorporándose al ejército de Alejandro Farnesio. Regresó a Italia, residiendo en Lombardía durante 3 años, en pleno ejercicio de sus dotes artísticas, regresando a su ciudad natal con el deseo de tener un brillante regresando a su ciudad natal con el deseo de tener un retiro tranquilo, ya en plena madurez. Se ordena sacerdote y obtiene en un beneficiado de la iglesia y de Ronda, título que haría constar en sus libros. Pero dura poco su retiro rondeño, echa de menos la vida brillante de las letras a la que se había acostumbrado. Le atrae el ambiente de corte y vuelve a Madrid. Allí
le nombran capellán y maestro de música del obispo de Madrid, y allí pasa los últimos años de su vida, con una inmensa reputación entre sus contemporáneos y rodeado de la admiración general. Muere en Madrid en 1624. Las décimas de Espinel y sus diversas rimas. Las propiamente espinelas. Espinel escribió muy pocas espinelas. Las décimas de Espinel y sus diversas rimas. Las propiamente espinelas. Espinel escribió muy pocas espinelas, solo 10. 2 en su elogio. Espinel escribió muy pocas espinelas, solo 10. 2 en su elogio, en su elogioso preámbulo al libro de Gonzalo de Céspedes y Meneses, poema trágico del español Gerardo, Madrid 1615, y 8 en su libro Diversas rimas, Madrid 1591. No sabemos cuáles de ellas las escribió primero, aunque de guiarnos por los años de publicación de los respectivos libros debieron ser anteriores las de diversas rimas, y desde luego estas son las más interesantes. Las 2 dedicadas a don Gonzalo de Céspedes y Meneses dicen así: si puedes haber males justos, estos, Gonzalo, son tales, pues tus trágicos males sacas generales gustos. Sepan los pechos robustos, si en desdichas te embarazas, que con celestiales trazas, entre agravios y querellas, las desdichas atropellas y las virtudes abrazas. En los profundos abismos, en tu desdicha corriente, ¿quién te hizo ser prudente, sino tus trabajos mismos? Cesaron los paroxismos, haciendo los males cursos, mas tus trágicos discursos publicarán sus conceptos en locutorios secretos, en generales concursos. El tema, como no podría ser de otro modo, es laudatorio, y el estilo el propio de la época y del oficio. Pero lo que sí inauguran estas décimas de Espinel es la costumbre de que a partir de él sea precisamente la décima espinela la estrofa preferida por los autores, junto al soneto y la octava real, para la presentación laudatoria de obras ajenas, empezando por las que aparecen en el Quijote. Las 8 espinelas de diversas rimas llevan el título de redondillas, reconstituyendo el número 61 de entre las 86 composiciones o rimas que incluye Espinel en su obra. Son estas:
No hay bien que mal me guarde, temeroso y escogido, sin razón ofendido y de ofendido cobarde. Y aunque mi queja ya es tarde, de razón me la defiende, mas en mi daño se enciende que voy contra quien me agravia, como el perro que con rabia y con su mismo dueño ofende. A su mismo dueño ofende. Ya esta suerte que empeora se vio tan en las estrellas que formó de mí querellas de quien yo las formo ahora, y es tal la falta, señora, de este bien que de pensallo confuso y triste me hallo, que si vos me preguntan los que mi dueño barruntan, de pura vergüenza callo. Suele decirme la gente que en parte sabe mi mal, que la causa principal se me va escrita en la frente, y aunque hago del valiente, luego mi lengua desliza, y por lo que dora y matiza, y que lo que el pecho no gasta, ningún disimulo basta a cubrillo con ceniza. Si ni os nombran, o si os nombro, vivo lleno de cuidado, de ordinario recatado, con la barba sobre el hombro, que de mí cosa me asombro, porque a mí poca ventura no está mi suerte segura, que quizá dicen las lenguas que ha sido por propias menguas lo que fue por desventura. A vos presentaros quiero de esta verdad por testigo, que aún declarado enemigo os tengo por verdadero, que aunque desdeñado muero, ser sin razón desdeñado no es por lo que en mí ha faltado, que en todo el discurso nuestro, tan buen gusto como es vuestro, no pudo ser engañado. Solo esta satisfacción me queda de tantos daños, que nunca en tan largos años os enfadó mi razón, mas ya que para más pasión podrá ser que lo neguéis, que cuando queréis podéis, pero en tan grande delito resta vivo un sobrescrito que de mi letra traéis. Esto da fuerza a mi fe a que su intento prosiga, y vuestra merced no siga. De esta agua no beberé, podrá ser que lo que fue torne a ser como primero, como en vuestra clemencia espero, y no he de desesperar
que no será justo echar la soga tras el caldero. El pensamiento cansado del importuno dolor busca el estado mejor, que si en amor buen estado, que a un pecho tan lastimado ni la gloria le alimenta, ni la pena le atormenta, que elevada a la memoria de siempre pena ni gloria, ni en bien ni en mal le sustenta. Su temática, su estilo. Hay que decir, en primer lugar, que estas 8 redondillas consiguen una composición poética unitaria. Su tema, el lamento, el enamorado no correspondido, un tema del desamor o del amor dolorido, que marca por otro lado gran parte de la poesía con tintes autobiográficos de Spinel. La poética es plenamente la del barroco, llena por demás de los tópicos de la poesía cancionero, el regusto o el dolor, que es el estado del desamor. Si en amor hay buen estado, dice en la 18, y en donde el recurso literario predominante es la antítesis semántica, y en que empieza la primera décima, no hay bien que mal me guarde, y acaba la 18. Ni siguiente pena ni gloria, ni el bien ni el mal le sustenta. Se apunta una cierta ironía en la 13, la causa del abandono. Dice el poeta: se me ve escrita en la frente y se incorpora a lo largo de toda la composición dichos populares que contrastan fuertemente con el tono culto o elevado del conjunto. Amo el perro que rabita, a su propio dueño ofende. Dice en la 11, de esta agua no beberé, y echar la soga tras el caldero. Dice en la 17. En todo ello recuerda muy de cerca el estilo de Lope, mezclando los dos estilos contrapuestos de lo culto o lo popular. Si se analizan con cuidado las distintas composiciones que Spinel analiza en su obra, se llega a la conclusión de que el invento de la Spinella lo fue por casualidad, o si se quiere, el resultado de una búsqueda múltiple. Uno de estos de los frutos de la experimentación y del ensayo, que resultan ser rimas diversas, porque eso es en el fondo el libro de Vicente Spinel, el libro antiguo más importante de la versificación española, en completo muestrario de las más diversas rimas usadas o por usar hasta la entonces. Él mismo alardea de dominar las más modernas, variadas, armoniosas formas métricas. En la primera parte del libro figuran las del verso largo y estilo culto,
de influencia italiana y extranjerizante. Solo en la segunda parte aparecen los metros cortos castellanos, en ellos las redondillas que se convertirán en las propiamente espineras. El título de diversas rimas es pues muy acorde con el propósito y contenido del libro, y no es descabellado pensar que haya sido ese título de Espinel el que haya inspirado al de tantos otros libros de poetas españoles. En primer lugar, las rimas sacras y rimas divinas y humanas de Lope de Vega, las rimas de los hermanos Argensola y otros autores del barroco. Después de las románticas rimas de Bécquer y las modernistas rimas de Rubén Darío, finalmente las rimas de Dentro de Unamuno y las respectivas rimas de Juan Ramón Jiménez y de Luis Rosales. Redondillas y glosas. Pero ni el propio Espinel debió dar especial importancia e invento de la 10ª espinela, pues esas 8 estrofas aparecen perdidas, mezcladas entre sus diversas y muy mezcladas rimas. Les da el título simple de redondillas, sin ninguna otra especificación. Pero aquí el nombre de redondillas no dice nada preciso, pues Espinel llama igualmente redondillas a otra estrofa muy variada y que unas tienen 4 versos, es decir, que son propiamente redondillas, como la 42. Siempre alcanza lo que quiere con dama el atrevido, y el que no es entrometido en necio cobarde muere. Siempre alcanza lo que quiere con damas el atrevido, y el que no es entrometido de necio y cobarde muere, que a su vez sirve de copla glosaria a otro tipo de redondilla de 4 versos. En este caso, 2 redondillas unidas como la siguiente. La honestidad en las damas es un velo que les fuerza, cuando amor tiene más fuerza a no descubrir sus llamas. Por eso el que las sirviere, cánsese por atrevido, que el que no es entrometido de necio y cobarde muere. Además, aparecen otras redondillas de 5 versos, como Aljófar, perlas de oriente, lágrimas hermosas, bellas, salidas del pecho ardiente, ancha y caudalosa fuente, nacida de 2 estrellas.
otras redondillas. Hay 10 versos con pie quebrado como la 58. Volved, pensamiento mío, en vos con este desdén que yo otras redondillas. Hay 10 versos con pie quebrado como la 58. Volved, pensamiento mío, que vos con este desdén que yo fío, que del mal de este desvío comience a nacer el bien. Que el sentir que bien se puede seguir. Que del sentir que bien se puede seguir, si no es llorando acabar, que bien os pudo llamar, quien os pudo despedir. Y en fin, otras redondillas que son décimas de octosílabos regulares, pero de rima muy variable. Y por ejemplo, A, B, A, C, C, D, D, C. Y no todavía espinelas como en la 44. Son mucho habéis padecido. Si mucho habéis padecido, alma no podréis negar, que aún es poco lo servido, pues para tanto poco dar, tal si tenéis recibido, que fuerzas de parecer llegaron a merecer, que os den por fin venturoso, tan regalado y piadoso, si después de tanto andar, arder. Por otra parte, la glosa, que fue género poético tan español y que en el mismo se acomodó casi exclusivamente a la décima, como ocurre todavía en varios países de Hispanoamérica, México, Puerto Rico, Venezuela, Colombia, Chile, etc. En el ámbito de la décima popular, sea improvisada o escrita, la glosa, decimos, tiene una presencia muy significativa en la obra de Spinel. Unas veces su condición de glosa se declara en el título de la composición, mientras que otras veces se silencia. Mas al fin, glosa son también las composiciones, pero debemos precisar que Spinel nunca hace glosa con espinelas, sino con octavillas, 2 redondillas unidas A, B, B, A, C, D, D, C, y sobre todo con otro tipo de décimas no espinelas. Y lo que debe destacarse es que la composición 61, que es la que consigue verdaderamente en décimas espinelas, no tiene ni la estructura ni la intención de la glosa.
lo que hace característica a esta redondilla de la composición 61 Spinera, ya sea para entenderlo, aparte del octosílabo o de los 10 versos de la estrofa, es la rima y la estructura métrica que tienen. La rima es la de dos redondillas unidas por dos versos que sirven de puente, cada uno de ellas rimando con el último y el primero respectivamente de las dos redondillas, que de la manera siguiente: A, B, B, A, C, C, D, C. En la estructura métrica predominante de las 10 espineras de Spinel coinciden con esas tres partes en que se organiza la rima de la manera siguiente: la primera constituida por un primer periodo de 4 versos que en la escritura acaba siempre en punto o en punto y coma, que cierra sintáctica y semánticamente un motivo poético expuesto como intuición, como posibilidad, como pensamiento que expresa en un sentimiento personal o universal. La segunda la forma un segundo periodo de 2 versos que abre una flexión argumentativa respecto al motivo del primer periodo, bien reafirmándolo o enmendándolo. Para ello se inicia con una conjunción, y aunque Miquea dice en 1 y es tal la falta, dice en 2, y aunque hago dice en 3, o que mil cosas dice en 4, que aunque dice en 5, que un pecho dice en 8, o más ya para dice en 6, u otros elementos podrá ser dice en 7, todos con valor concesivo. En la tercera, un tercer periodo constituido por la segunda redondilla, en donde por lo general se reafirma con argumentos y datos objetivos, sentidos y vividos por el autor, la formulación del primer periodo. Esta disposición de sus partes, dice Navarro Tomás, y es verdad, da a la décima fisonomía propia, diferente de la que presentan las coplas de doble quintilla o cualquier otra combinación de 10 versos. Las otras rimas. Las estrofas de Vicente Spinel utiliza en las 86 composiciones de sus diversas rimas. Son variadísimas, de ahí el título de su libro. Unas son de metro largo,
sonetos, canciones de muy diferentes métricas, octavas reales, cartas en tercetos, églogas, odas, elegías y otras tienen el metro corto castellano, algunas de ellas escritas para ser cantadas, con que son de las que Spinell logra los mayores aciertos de musicalidad, gracia e ingenio, constituidas por redondillas de métrica muy variada, como hemos dicho, de 4 versos, de 5, de 8 o de 10 quintillas, glosas muy distintas, formulaciones y de muy distintas desarrollos y hasta endechas. No está toda la obra poética de Spinell reunida en diversas rimas, pero sí la mayoría, y desde luego la más importante. Faltan en estas rimas las 3 poesías de tema religioso que escribió, aparecidas sueltas, y los 2 romances amorosos aparecidas en el Cancionero General, además de composiciones varias de circunstancias, como son las 2 décimas introducidas al libro de Céspedes y Meneses. No está toda la obra poética de Spinell reunida en diversas rimas, pero sí la mayoría, y desde luego la más importante. Faltan en estas rimas las 3 poesías de tema religioso que escribió, aparecidas sueltas, y los 2 romances amorosos aparecidos en el Cancionero General, además de composiciones varias de circunstancias, como son las 2 décimas introductorias al libro de Céspedes y Meneses. El libro de Spinell les aparece en Madrid en el mes de marzo de 1591, editado por Luis Sánchez y con el siguiente título en portada: Diversas rimas de Vicente Spinell, beneficiado de las iglesias de Ronda, con el arte poética y con algunas odas de Horacio, traducida en verso castellano. Va precedido de una carta del autor y tercetos dedicadas al duque de Alba, de una elogiosa aprobación de Alonso de Ercilla. Tiene buenos y agudos conceptos y declarados por gentil término y lenguaje, y los versos líricos son de los mejores que yo he visto, y de 9 sonetos elogiosos dedicados por poetas contemporáneos, entre ellos uno de Lupercio Leonardo de Argensola y otro de Lope de Vega. Del de Lope de Vega, cargado de retórica y de referencias mitológicas, destacamos el primer terceto. Hónrase bien de sus montañas Ronda, pues hoy su espino se convierte en palma,
segura que su nombre el deleite esconda. Honrase bien de sus montañas ronda, pues hoy su espino se convierte en palma, segura que su nombre el lete esconda. La temática de la obra poética de Spinel, reunida en diversas rimas, es, al igual que la métrica, muy variada, pero predominan las composiciones de tipo amoroso. La temática no religiosa, no épica, se centra, como en las espinelas, en llorar más que en cantar. Una contrariada pasión debió dejar honda la huella en la vida del autor. Amor dolorido, pasiones de ausencia, celos, desdén de la amada, muy distinta a la poesía a la que podría esperarse de quien tuvo fama de alegre y colérico andaluz que sembrara música y alegría por donde fuera y que convendría en centro de toda reunión donde él estuviera. En su poética se une la utilización de recursos y artificios de la poesía de cancionero renacentista y los recursos de la poesía conceptista del barroco. Spinel es en esto un hombre puente entre el Renacimiento y el barroco, como lo es también Cervantes, y en cierta manera Spinel es también un prelopista. El propio Lope se declarará en más de una ocasión agradecido, alumno y entusiasta seguidor del rondeño, como el siguiente soneto dedicado a Vicente Spinel. Aquesta pluma, célebre maestro, que me pusiste en las manos cuando los primeros caracteres firmando estaban temeroso y poco diestro. Mis verdes años que al gobierno vuestro crecieron aprendiendo e imitando, son los que ahora están gratificando el bien pasado que el presente os muestro. La pura voluntad, que no la pluma, porque la vuestra os esterniza y precisa. En estas letras la destreza entraña, pero diré que si Mercurio en suma la instruyó en Italia y Cadmo en Grecia, vos suavemente en la dichosa España. Lo que dio fama a la Espinela. La 10ª Espinela no es, pues, ni con mucho la más importante estrofa en la obra poética de Spinel. Por el contrario,
en su conjunto no pasa de ser una anécdota. Así que con razón se dice que la fama de la espinera se la dio no su creador, sino Lope de Vega, al ponderarla y darle el nombre por el que se la conoce, Espinela. Es por sí el mérito indiscutible de Espinel fue lograr que la estrofa de 10 versos octosílabos adquiera su madurez métrica y expresiva, al fijar de forma definitiva la combinación de sus rimas y lograr entrelazar de forma tan cerrada sus versos. En eso alcanzó un éxito tan destacado y rápido. La décima de Espinel se convirtió rápidamente en la estrofa octosílaba más practicada del siglo del oro. Lo que en verso largo fue el soneto, lo fue en verso corto la décima Espinela. Y en conjunto, el soneto fue la décima. Y en conjunto, el soneto fue la décima, la estrofa de proporciones más simétricas, usándose con igual eficacia, tanto como la unidad suelta o como estrofa en serie. Navarro Tomás, 1972. Pero, como decimos, a Lope de Vega hay que atribuir la fama de la décima Espinela al descubrirla entre la obra de Espinel. Él fue quien la difundió, él quien le puso nombre, él quien primero la utilizó después de Espinel y él quien la metió en el Parnaso español. Y por Lope entró también en el teatro hasta convertirse en la estrofa preferida junto con el romance, el drama de la comedia del barroco. Entre otros, la utilizó Calderón y en La vida es sueño, logrando en ella algunas de las mejores décimas de la poesía española. En multitud de ocasiones y en muy diversos lugares se ocupará Lope de ponderar las virtudes de su maestro Espinel y las excelencias de la nueva estrofa. Quizás la cita más famosa por ser la más repetida sea la que aparece en su Laurel de Apolo. Pues de Espinel es justo que se llame y que su nombre eternamente aclamen. Pero aparece otra no menos explícita en la Circe. No aparecen novedades, no
no parecía novedad llamar espineras a las décimas, que este es su verdadero nombre, derivado del maestro Espinel, su primer inventor, como los versos sáficos de Safo, y aún otra en la Dorotea. A peso de oro habíades vos que de componer un hombrón. De hecho, repetimos, y aún en la Dorotea. Comenzamos. A peso de oro habíades vos de comprar un hombrón de hecho y de pelo en pecho, que la desapasionase de estos sonetos, y esta nueva décimas o espineras que usan, perdóneselo a Dios, a Vicente Espinel, que no tuvo esa novedad, y las 5 cuerdas de la guitarra con la que se ha olvidado los instrumentos nobles como las danzas antiguas, con estas acciones gesticulares y movimientos lascivos de las chaconas, en tanta ofensa de la virtud, de la castidad y el decoroso silencio de las damas. Y a lo largo de la Dorotea vuelve Lope a citar varias veces a Espinel como uno de los grandes poetas de esta edad. También de las espineras de Espinel hará el elogio correspondiente Gonzalo Céspedes y Meneses de su poema trágico del español Gerardo Madrid, 1615, quizás para devolverle el elogio de Espinel, dirá Céspedes: bien claramente dais a entender, dijo Lidiano, en estas espineras, que así podríamos llamar este género de poesía, pues su primer inventor fue el maestro Espinel, insigne músico y elegantísimo poeta castellano y latino, en sentimiento del vuestro justo enojo. Seguramente, sin el reiterado elogio del Fénix de los ingenios de la décima Espinel, no habría alcanzado tal renombre. Cierto que la estrofa tenía en sí misma cualidades suficientes para triunfar y hacerse fértil. Primero, que calificó Lope de dulce y sonora, pues en efecto sus acentos se estaban para el canto y la acción muy musical. Después dijo de ella que era buena para la queja, tratando con ello de asignarle una función concreta dentro del arte nuevo al haber comedias.
al lado de los otros metros. Las décimas son buenas para las quejas. Son el soneto está bien en los que aguardan. Las relaciones piden los romances. Repetimos este párrafo. Las décimas son buenas para las quejas. Las décimas son buenas para las quejas. El soneto está bien en los que aguardan. Las relaciones piden los romances, aunque en octavas lucen en extremo. Son los tercetos para cosas graves y para las de amor las redondillas. Pero en realidad la décima fue tan buena para la queja como para la alabanza. Su inventor tanto las utilizó para la queja amorosa en diversas rimas como para la alabanza en la cabecera del libro o de Gonzalo de Céspedes. El propio Lope sí la utilizó al principio mucho para pasajes de tal tema. Después la utilizó para todo, para la burla, para la sátira. Tan moldeable era, tan incisiva, unas veces tan triunfal, otras tan sonora. Siempre su ritmo y su vivacidad la hacían especialmente apropiada para el diálogo. Con ella podía encadenarse largos parlamentos, encerrando en cada estrofa el pensamiento de cada personaje. Mas también era idónea para los largos monólogos, pues servía para meter en cada décima un pensamiento independiente dentro de una serie. Por eso se utilizó tanto en teatro del barroco, pero como decimos, la décima se utilizó para todo, como introducción laudatoria de libros y hasta como de las glosas o de las octavas reales. En fin, en la décima se mostró igualmente excelente para la lírica, como ha demostrado después una historia literaria de 4 siglos. En esta literatura escrita, la décima ha logrado tan grandes alturas poéticas y artísticas que ésta sobrepasan con mucho la dimensión con que nació del ingenio del Vicente Espinel. Una de estas cumbres la logró, como hemos dicho, Calderón en La vida es sueño. Pero no son menos altas las cimas a las que ha llegado la décima en la literatura oral, específicamente en la poesía improvisada, sobre todo en Hispanoamérica en general y en Cuba en particular, en donde sin duda
tiene la décima el cultivo más intenso de todo el ámbito iberoamericano, tanto sea en forma de escrita o en forma oral improvisada. Fin de este ensayo sobre las décimas.